Kardom solangdo aradatum nangli tumapan arleng channel ahinpen kardom pajuriglo. Pinike K. Amelur Dr. Phukan Chandra Phangcho alamle chethan iklona. Dr. Phukan Chandra Phangcho 1946 aningkan pre-achiklo Nifai 31 arni Kamrup district Panbari pu arong alongse pirthe nanghachelo. Alangli Assamese lapen English pen penang ana kitab lapen lamsai tok pen paklanglo. Alangli ningkan kre isi an 1981 to 1992 aningkan dongkam mukam rangsina college along principal manlo. Bharat Sadhin kelong ningkan phokep nangke pleng Golden Jubilee of Indian Independence arni 1998 aningkan District Administration ahinpen lo kithek anong eta longlo. Puthot International Publishing House pen 1990 aningkan Bharat Adet Angbong pen Inut Choklim Abarim mate Best Citizen of India anong eta longlo. Alangli Lu Kacharli ke Chenke Rong Arlo School along Lapen Akang tu Angdengke Guwahati Pensi 1971 aningkan MSc Chipaun. Bangso Aphi 1980 aningkan Shillong Nihu College along Lo Thandun Pen 1990 aningkan ke PhD degree Chipalonglo. Alangli a topic ke Dakar base a spatio-temporal analysis in tribal geography 1989. Dr. Phangcho ke tok lamsai lapen a kitab Assamese English sita isi ritarlip akrong ason si theklongji. Dr. Phangcho ahut pen ke lunsi po ason lunta lunthek lapen district lapen state level Sankardev Kalakhetra alongta paklangdun. Alangli Assam Science Society Rongkhang branch Kisengching Abangphulo lapen Karbi Anglong College Principals Council ta Senglo. Dr. Phangcho Karbi Anglong District Sahitya Sabha Ameipu ta Manlang lapen District Education Council Ameipu ta Manlo. Dr. Phangcho kitok a kitab ke lahei hui henlo Dakar Beast of Northeast India 2003 Sabin Alun Karbi Pen English Alamlar 2002 Karbi Anglong and North Kachar Hills A Study on Geography and Culture 2001 Probandha Sankalan Assamese and English 2000 Lapen Prakriti Aru Manu Assamese 1999. Chorolo nangli tumaban neli video ki jod anang kelang dut nikpon lapen neli video ningdok pulote subscribe like lapen share ta pek tha tang te mo puthota video longle chetong ikthulo nang kardom.